gushamburira ayo mapepo mu izina rya Yesu. Kuyashamburira muri izi haleluya. Tugiye gushamburira amapepo muri za haleluya. Muzamura ibiganza tuyakuye. Haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Atukuzwe. Subira kuya. Semeni haleluya. Haleluya. Muzumwana kuja ku ishuri ntiyige kubera intambara z'abazimu. Mapepo gusa ishari ry'abarozi n'abanzi. Umwana ntiyige yazagira ngo ajyame nk'abandi bikanga akabura ibitose agasara agataha. Tugiye gushamburira ayo mapepo mu izina rya Yesu. Tuzamura ibiganza. Asifiwe Yesu Kristo. Atukuzwe. Atukuzwe. Tuongere kama. Sema wewe. Atukuzwe. Bibiri irabitwemera ngo tugwanye Satani nawe azogira cyane. Cyane turabyemerewe n'ijambo ry'Imana ribiduhangure. Rero umutima utizeye uri kure n'Imana. Ariko iri joro rya none titwova muri Kenya ari nta mpamvu. Usanga mu biri byinshi byatuzanye n'iki kibazo cy'abana kire. Semeni haleluya. Amen. Uko twamaze guhanura yavuze ngo yatosha. Yatosha kabisa. Ya wale wamekudharau, ya wale wamekutukana, yatosha. Yatosha. Amen. Amen. Kandi yavuze ngo tabu zangu zikisha nitamona Yesu. Ibibazo bishize umuntu gusa azabona Yesu. No mu gihe ibibazo byabaye byinshi umuntu azabona Yesu. None gatugiye ayo mapepo tugiye kuyakubita. Yo Satani yateye abana mwababyeyi mwe babyaye umwana. Wenda batarabyara ntaco nzobabwira. Ariko akonje ufite zirangabo hariya. Umwana azayikemura akabaza Imana. Hari umukozeho cangwa n'ukwishyemura bisanzwe mwere. Ejo bundi nja kuza banawe pasiporo na nikofi. Turashaka mu nzu turahebura mbwira umugore ati nkingirana mu cumba nkwereke ukuntu mbagira. Pasiporo pa nikofi. Ndaza hano. Azagira se ngo sinoza. No, zwanike. Pasiporo mwabuye kuigarura se birangoye. Ikibazo mwayinibye ariko muyabuye. Ako muzimana yampa amagara. Tugiye gukubita ico ngico. Ico kibazo c'abana kigomba kurangira kuri uno musozi. Kigomba gushira. Amen. Amen. Abana ntibagiye gufunga amashuri. Bago ico kibazo gikwiriye kurangirana n'uyu mwaka. Undi mwaka abana bagafungura bafite amahoro. Ico tugiye gukubita. Semeni haleluya. Amen. Mugere muri aba bavyeyi mubakozeho imitwe y'intoki. Mubwire Imana ati ico gisuzuguriro ca Satani turacaza. Abana bige bamererwe neza biga amasomo. Naona mbingu zimefunguka. Ngo na Yesu mkono wa kiume. Mugande ngo handeba ngo n'amaso y'imbabazi. Sema haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Amen. Kandi n'ukuri turashinganye muri Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu turashinganye nta bantu bafite ubuzima bwacu. Abo pepe. None kubita umukunga data kugira utuze gutanga umwanya batugana. Hallelujah.